Komið þið sæl, Guðbjörn Jónsson heiti ég, nú ætla að spjalla við ykkur aðeins þjóðfélagið okkar. Það verið að halda því fram að það sé alveg ofboðslega góðæri og við þurfum ekkert að hugsa neitt nema bara að láta okkur líða vel. En við þurfum alltaf að hafa í huga samstöðuna í rekstri þjóðfélagsins yfir lengri tíma. Og við höfum til þess að halda utan það höfum við Hagstofuna, en því miður þá virðast nú bæði ríkisstjórn og þingmenn nota frekar lítið þær upplýsingar sem að þar koma fram og þess vegna ekki sjáanlegt að þessi neitt verða eftir. Margt sem að þingmenn og ráðherrar eru að segja núna í fullri andstöðu við það sem að kemur fram í gögnum Hagstofunnar og hefur verið að koma fram í gegnum árin. Þess vegna ætla ég að fara hérna yfir fáeina þætti í þessu hvað er sem að þarf að gerast til þess að við getum lifað áfram í sjálfstæðu, sjálfbæru þjóðfélagi. Það er ekki minnst sá þátturinn að vera sjálfbær, að geta aflað þeirra tekna sem við þurfum fyrir þeim útgjöldum sem við stöndum í. En það er sá þáttur sem hefur verið okkur erfiðastur. Við höfum frá upphafi lýðveldis höfum við stöðugt fellt gengi krónunnar því að við hækkum allan kostnað innanlands mikið meira heldur en að breytist í útlöndum og þetta er sorglegu þáttur en það kemur svolítið fram í þessum myndum úr reikningum Hagstofunnar sem ég ætla að sýna ykkur hérna. Það kemur svolítið fram sem að skýrir það hvað það er sem að veldur þessari vitleysu. Við skulum byrja á því að líta svolítið á þessa skemmtilegu mynd hérna. Þetta er, eins og segir hérna í texta fyrir ofan myndina, skipting vinnuafls eftir atvinnugreinum frá 1870 til 1990. Og þá er verið að tala atvinnugreinaskiptinguna. Það er annars vegar framleiðslugreinar sem eru grænar á litinn í súlunum. Rauðu súlurnar eru úrvinnsla, þar sem við erum að vinna úr því sem við veiðum eða aflum. Þriðji þáttur bláu súlurnar eru þjónustu greinarnar. Þegar við horfum á þessar stöðu hérna framan af alveg fram undir 1950, þá erum við að sjá að framleiðslugreinarnar eru svona á hægu undanhaldi móti því sem að er að aukast úrvinnsla og hins vegar þjónusta, þá er að dragast saman í frumvinnslunni. Frumvinnslan eins og við vitum, það hefur verið lengst af fiskveiðar og landbúnaður. Ég segjum að hér á þessum 1950 stöndum við á mjög afgerandi tímamótum. Því að hérna erum við með allar þrjá greinarnar í nokkru jafnvægi. Við erum að framleiða, við erum með frumvinnsluna heldur yfir úrvinnslunni. Við erum að vinna úr nánast meir hlutanum af þeim afla sem við erum að fá og við erum með þjónustuna í takt við hina tvo. Og svoleiðis að á þessum tímapunkti er nokkuð góð, má segja, nokkuð góð skipting í þjóðfélaginu, að þetta væri þjóðfélag sem gæti verið mjög vel sjálfbært og stæðin undir sér með að afla fyrir framleiðslugreinarnar eða úrvinnslugreinarnar og að þjónustan hún yfirkeyrir ekki framleiðslugreinarnar. En það er ekki alveg framhaldið af þessu, því að
á þessum áratugum hér, 40 árum, frá 1950 til 1990, þá segja að framleiðslu eða vinnslugreinarnar eru ekki orðnar nema 10%. Það sem sagt einn af hverjum 10 aðilum sem á vinnumarkaði vinnur í frumgreinunum, en 3 vinna í úrvinnslugreinunum, en svo eru þeir 6 sem að vinna við þjónustu. Allir sem að vinna við þjónustu þurfa að fá tekjurnar sínar frá þeim sem að vinna í úrvinnslu eða frumvinnslu. Þannig að þarna lykillinn í raun og veru á bakvið það af hverju við höfum svona litla getu til að greiða kaup hér á landi, að við höfum svo litla frumvinnslu til þess að bera uppi alla þjónustuna. Það kemur út á því að við höfum ekki peninga, eins og alþjóðagjaldeyrissjóðurinn stillti því upp þegar að hrunið varð, sem þeir kalla hrun, að þá var stillt upp þannig að við höfðum ekki efni á að vera með svona mikla félagslega þjónustu og heilbrigðismálin, velferðarmálin og menntamálin. Við erum að skera þetta allt niður vegna þess að það færi svo mikið hjá okkur í þjónustuna að við ættum ekki peninga fyrir hinu. Það það sem hefur verið í gangi síðan, að við erum svo langt á eftir með alla úrvinnslu og frumvinnslu að þjónustugreinarnar þær yfirkeyra okkur svoleiðis að við fáum ekki peninga í velferðarmálin og annað, að það verður að fara svo mikið af því sem við öflum fer svo mikið í rekstur þjónustugreinanna. Þetta er svolítið sem við þurfum að skoða betur. Nú ætlum ég að fara í nýrri tölur Hagstofunnar og sýna ykkur framhaldið frá 1990 til dagsins í dag. Ég ætla að sýna ykkur hérna eina töflu af þessu, eins og þetta skiptist í svona almennu sundurliðuna þáttum hjá Hagstofunni og í umfjöllun manna á Alþingi þessi málefni. Þá erum við skipta þessu í einkaneyslu, samneyslu og svo sameiginlega útgjöldin í einkaneyslu og samneyslu. Samneyslan það sem við köllum opinbera þjónustu, menntamálin, velferðarmálin og heilbrigðismálin og allir þessi sameiginlegu þættir sem greitt úr ríkissjóði. Og við erum með þennan ramma frá 1980 til 2013. Ég vann þetta í fyrra og ég var að velta þessu fyrir mér. En þá skulum við horfa á þetta og sjá að til dæmis samneyslan er í rauðu súlunni, að hún vex tiltölulega hægt núna miðað við það sem að einkaneyslan og ég ætla að biðja ykkur að hafa þetta í huga því að það verður svipað mynd sem kemur upp af tekjuþáttunum, hvernig tekjurnar okkar hafa orðið til á þessu tímabili, og að þá getum við séð það að þær vaksa ekki neitt í líkingu við þetta sem að þarna á ferðinni. Þá sjáum við hérna annan ramma, nú erum við að skoða tekjurnar. Heildarveltu skipt eftir atvinnugreinunum og þá erum við að horfum á rauðu línuna. Þá þetta samtals heildarvelta framleiðslugreina. Það sem sagt þær greinar sem að skaffa þjóðartekjurnar. Þær í hægt vaxandi línu, mjög áþekk og samneyslulínan
hinum megin, í því sem vorum að skoða áðan. Þannig að má segja að samneyslan hjá okkur hafa verið að bæta við sér nokkuð hliðstætt við þjóðatekjurnar, en svo það sem hitt einkaneyslan og heildarvelta þjóðar þjónustugreina sem græna línan hérna. Hún svolítið fer sínar eigin leiðir og þeim geira kemur ekkert við hvað þjóðin aflaði tekjur. Hún eyðir bara peningunum og svo verða ráðamenn að sjá úr því að finna peninga til þess að greiða skuldirnar sem búið að stofna til, langt umfram þjóðatekjur. Þetta sýnir hérna að ef þetta skoðað alveg eftir frá 1980 þegar myntbreytingin varð hjá okkur, að síðan þá höfum við yfirleitt aldrei unnið alveg fyrir eyðslunni. Við höfum aldrei skaffað tekjur fyrir eyðslunni, þannig að þessi mýta að við séum rík, hún svolítið einkennileg í þróunarsögunni, að við höfum aldrei unnið fyrir öllu sem við höfum verið að hafa á milli handana. En það sýnir þetta hérna og þetta er hluti af dæminu. Og eitt sem ég ætla að velta fyrir mér og benda ykkur á í þessu, við höfum talað dálítið mikið um hrunið 2008 og það sem að ég hef bent á að í sjálfu sér þá varð ekkert hrun á Íslandi. Og þið þurfið ekki annað en að horfa á þessa línu hérna af tekjunum. Það verður ekkert hrun í tekjum þjóðfélagsins 2008. Það verður hrun í þjónustunni og peningakerfinu og öllu því lánsfé sem var búið, erlenda lánsfé sem bankarnir voru búin að moka inn í landið, það stíflaðist, það stoppaðist fyrir það og þar hrundi, en í sambandi við tekjuöflun þjóðfélagsins gerðist ekki neitt. Þess vegna var það sem ég sagði alltaf og hef alltaf sagt, við áttum aldrei að gera það sem við gerðum á Alþingi, að stofna þessi neyðarlög og ljá máls á því að taka eitthvað þátt í að þjóðin færi að greiða skuldir óráðu gemsana eins og Davíð orðaði það. Í að við höfðum engar forsendur, engar ástæður til þess, þjóðin var að afla sína tekna og gat lifa góðu lífi með því að gefa bara skít í vitleysluna og láta það bara fara á hausinn eins og venjulega. Og þá höfðum við ekki fengið neina snjó, fengjum við ekkert aðseif og enga vitleysu og værum ekki að núna í langan tíma að borga skuldir óreiðumanna sem að þjóðin var látin taka á sig, alveg þúsundir milljarða til þess að koma í veg fyrir að þeir eru gjaldþrota. Þetta búið að vera dýrt fyrir þjóðina og verður ekki aftur snúið, allavega ekki í bili, en það er þessi þáttur sem að er ljótasti bletturinn í sögunni frá 2000 til 2010. Það er það hvernig var farið með þjóðina á þessu frjálshyggju tímabili þar sem að var logið að þjóðina að það væri svo miklu peningar í landinu, en það var bara lánsfé sem var til skamms tíma. Og það menn hérna, það þurfa ekki að taka trúanlegt það sem ég að segja það aðrir, það stendur hér skýrum stöðum uppgefið frá Hagstofunni að það varð ekki eitt einasta lát á tekjuöflun þjóðarinnar á þessum tíma sem að fjármálahrunið fór í gegn. Það var bara lánsfjármarkaðurinn sem að hrundi og hann hrundi bara yfir hausinn á þeim sem voru með þessi einkafyrirtæki sem að fóru offar í að stofna til skulda. Þannig að við höfum þetta greinilegt hérna og við sjáum þetta hér
að þar vandinn og þar súpan og við eigum ekkert í þeirri súpu sem að við vorum ekkert standi í villu sínum, bara vorum að vinna fyrir að efla stöðu þjóðfélagsins. Við skulum rúlla hérna í gegnum eitt þátt sem að oft verið að ræða í þjóðfélaginu. Það er hversu margir eru á vinnumarkaðnum og hversu margir eru atvinnulausir og ekki að starfa og utan vinnumarkaðar. Og við fáum hérna samtalena frá Hagstofunni það hvernig þetta þeir gera þetta allt upp og gefa reglulega upp hvernig vinnumarkaðurinn skiptist. Og þá sjáum við hérna að atvinnuleysi sem hérna neðst, það þessi lína hérna, það sáralítið atvinnuleysi, þetta frá 91 til 2013. Það kemur hérna örlítið eftir hrunið, eykst atvinnuleysi svolítið. Og svo hérna gula línan, það starfandi í hlutastarfi. Það mjög svipuð tala sem fylgir því alltaf. Og græna línan hérna, það utan vinnumarkaðar. Þetta nú að segja að það er tala fyrir utan vinnumarkaðar en eykst hérna þegar eftir aldamótin, þegar fer að fjölga fólki sem kemur hingað erlendis frá til þess að leita sér að dvalastað hérna. Það lendir utan vinnumarkaði, það verður ekki eins mikið á vinnumarkaði eins og hlutfallslega aðrir og það hækkar lítið töluna og hún hefur verið að hækka töluvert núna síðustu árin hérna hjá okkur og við erum að horfast bara í augu við það að við höfum ekki vinnu fyrir svona mikið af fólki til þess að flytja það hingað til okkur og við flytjum það bara beint á ríkisstyrk. Annarkvort það sjást á ríkisstyrk eða það tekur vinnuna frá öðrum. Það ekki meira til að vinna á Íslandi fyrir þá sem vilja vinna og það bara svo blákalda staðreynd sem við verðum að horfast í augu við og það sama hvernig við reynum að búa til rasista eða hvað annað úr því að þetta bara svona og við þurfum að vera duglegri að búa til vinnuna. Við höfum eins og myndin sem við byrjuðum á sýna þá höfum við stöðugt verið að búa til þjónustustarfsemi en ekki hugsað að búa til starfsemi sem að borgar launin fyrir þjónustustarfsemi. Þannig við þurfum að byrja á því að fara að efla framleiðslugreinarnar til að geta bætt við okkur fólki. Og þá höfum við hérna sem þetta vinnumarkaðurinn í heild, þegar þessi lína hérna fer yfir 200.000 sem 2013 þá komin í 230.000 cirka þarna og hérna vinnuaflið, virka vinnuaflið hérna rauðalínan og starfandi fólk í svipaðri línu. Þannig þetta fylgist allt að og hérna í ljósbláa línan hérna á milli það sem starfandi í fullu starfi. Það er þó þetta neðar sem starfandi í fullu starfi sem kallast það í fastri vinnu og þess að draga þetta örlítið betur saman í það sem við vorum að horfa á áðan þegar við vorum að horfa á tekjulínuna, hvernig þjóðartekjurnar jukust hægt og bítandi, þá setti ég hérna alveg prívat upp einkaneysluna sem að það sem að okkar stóra böl í þessu þjóðfélagi. Við höfum aldrei frá því lífið var stofnað, höfum aldrei hugsað fyrir því að við öflum peningana áður við eyðum þeim fyrst og sjáum svo í fangið á pólitíkusunum okkar hvort að þeir geta út erlend lán til þess að greiða þar sem við höfum keypt
hvort sem að það er sjónvarp eða hvað það er alveg sama hvort það er sjónvarp eða flugvél sem kaupir, að það þarf að greiða það með tekjunum sem að þjóðin aflar. Og við gleymum því yfirleitt þegar við erum að tala þjóðatekjurnar að ríkið engin atvinnurekandi í framleiðslugreinum. Það allt einkahlutafélög eða hlutafélög sem að reka atvinnustarfsemina og þeir eiga allan gjaldeyririnn sem að afla fyrir utan það sem að þarf að greiða í gjöld til ríkisins og svo það sem að ríkið býr til íslenska peninga til þess að kaupa gjaldeyririnn af þeim og það er svolítið sérþáttur sem að þarf að skoða frá öðru sjónarhorni hvernig við búum til peninga til þess að til dæmis eins og núna þegar lítið íslensku peningu til í Seðlabankanum en við erum að hafa mikið af gjaldeyri. Þá þarf Seðlabankinn að búa til íslenska peninga til að geta keypt gjaldeyri af fyrirtækjum sem að afla hans. En þetta svolítið samanburður sem að sjá að við eigum dálítið langt í land að hafa lært það ennþá að við þurfum að hafa vaðið fyrir neðan okkur á því hver við erum að eyða. Og þó að við séum þjóðin sé slæm, þá meirihlutinn af þessu alþingi sem að eyða þessu aðeins að hafa afla tekna fyrir því. Og ég sný ekki tilbaka með það. Meirihlutinn af þessu búf og vitleysu er ákvarðanir alþingis vegna þess að yfir höfuð þá hafi síðastliðin 40 til 50 ár verið allt og lítið af fólki á alþingi sem hefur eitthvað vita á því hvað það að vera á alþingi og reka þjóðfélag. Það bara sá slæmi hlutur sem við sitjum uppi með. Svo skulum við í lokin líta aðeins á þetta stóra deilumál sem að búið að vera uppi núna lengi. Hversu mikið það hafi verið bætt við framfærslu eldri borgara og öryrkja. Og Bjarni hann hefur iðinn við það að halda því fram að það hefur verið stórauki við þetta en hann verður þá að skamma Hagstofuna fyrir að ljúga á okkur ef það er rétt eða það er slæmt ef stofnun sem er til að vinna öll okkar samtölugögn í hendurnar á okkur að hún gerir svona vitleysu. En hérna sjáum við svolítið dæmi þetta það er erfiðasta máli sem var og það var að fá sundurliðun á því hvað það væri sem væri á bakvið töluna öldrun í ríkisreikningum. Það er þessi tala hérna. Þetta er öldrunin sem er kallað, það er svo merkilegt að það er inn í því allt mögulegt sem að fjallar öldrun og allt mikið fleiri þættir heldur en bara framfærsla eldri borgara. Svoleiðis að ég reyndi að tína nokkra þætti og sýna hver þróunin hefði verið í þeim og það er best að byrja bara hérna til vinstri, það er heimilisuppbót aldraðra. Að það er fjólubláa línan, hún er hérna neðst og hún hefur legið niðri alveg til 2010. Þá hefur hún verið að fara sífellt niður á við en þá er aðeins bætt í hana. Heimilisuppbótin, það er kannski það sem Bjarni að meina að hafi verið bætt í en hún er ekki samt komin svo ofalega eins og hún var 1998. Þannig að hlutfallslega er ekki búið að leiðrétta þann niðurskurð sem varð á fyrstu árum aldarinnar og eiga enn eftir og eru þó farnir að draga í land aftur og lækka seglin. Þannig að það er minna. Nú rauða línan hérna, ellilífeyrir tekjutrygging. Það er náttúrulega tekjutryggingin er nú sögunni frá síðustu áramótum en
saga tekjutryggingarna eins og hún var þá gekk hún svona brösulega fyrir sig og var alltaf í lægri kantinum og kemur hér bylgja í hana 2002 og fram til 2006 þá dalar hún svolítið nær afturflugi 2007 svolítið en svo merkilegt eins og ég var að sýna áðan, það var ekki einn einasta lát á þjóðartekjum í hruninu. Þjóðin hún aflaði allra þeirra tekna eins og hún hafði verið að gera alltaf, þannig að það var niðurskurður á lífeyri eldri borgara og öryrkja út af hruninu, hans var ekki þörf, vegna þess að þjóðin aflaði allra þeirra tekna sem hún hafði verið að gera og það var eingöngu lúxusvitleysan sem var að hrynja. Þannig að þessi niðurskurður á ekki rétt á sér, hefur aldrei átt og það hef ég alltaf verið að benda á. En í þessum gögnum sem ég er búin að vera að sýna hérna, þá sýnir það ég að tekjurnar voru alltaf til staðar, jafnar og þéttar og datt aldrei úr mánuður að þjóðin fékk nýjar tekjur, þess vegna var þessi niðurskurður á eldri borgurum, það var alveg óþarfur því að það voru ekki eldri borgarar eða öryrkjar sem voru að standa í miklu lánaviðskiptum og geta ekki borgað. En svo hérna græna línan, ellilífeyrinn, grunnlífeyrinn, hann er hér fyrir neðan tekjutrygginguna og eins og sést hérna hann hefur lækkað frá 98 og þó að þeir segja að hann sé að koma upp og þá var hann ekki komin upp í það sem hann var 98 og þeir eru ennþá eftir að borga okkur tilbaka þessar lægð hérna sem þeir borguðu sjálfum sér strax út aftur, leiðrétt það í kvelli en þeir eru eftir að skila okkur þessar lægð tilbaka. Þannig að þeir verða að gera svo vel að gera það þeir ætla að heita alvöru menn í fjármálum og í ríkisrekstri, þá verða þeir að gera það. Og síðasta línan hérna, þessi ljósbráa, það eru aðra bætur sem öldrunar og það eins og sérðu það er eiginlega ekki til að tala um, það er bílastyrkur og lyfja þáttur og annað slíkt sem að er hvorki fugl né fiskur og greitt út á vitlausum forsendum eins og ég hef svo oft bent á, ég rek það ekki hérna núna. Svona undir lokin þá ætla ég að sýna ykkur hérna eitt sem er bara beint af skránni hjá Hagstofunni. Ég er ekki búinn að vinna upp úr þessu ennþá. En eitt af þessu sem Bjarni Ben er að halda fram það er að aldraðir hafi fengið svo mikið betri útkomu núna undanfarin ár heldur en þeir hafi haft áður og það er bara ekki verið þekkt önnur eins kjarabót. En hérna sjáum við samantektinni hjá Hagstofunni. Þetta er sem sagt útgjöld í öldrunarmálum á mann, á hvern einstakling. Þetta er sem sagt í þúsundum króna. Þetta er sem sagt 145.200 sem er þarna. Sem er sko öldrunargreiðslan. Þið munið hvernig henni var skipt áðan í fjórar aðrar greiðslur undir. Voru bara tvær að þeir voru bara fyrir eldri borgara, hitt var annað. En við sjáum hérna að 1998 þá er öldrunarþátturinn í ríkisreikning, hann er að fá 145.200 krónur á hvern einstakling sem er þar
að fá tekjur eða bætur. Og síðan skulum við snúa þessu í rólega hérna yfir aðeins til þess að fá þetta lengra. Og við erum að fá hérna 2014 held ég að sé, já, það kemur hér inn og 2014. Nú, við vorum að sjá að við vorum 145.200 krónur í 98. Það lækkar hérna niður og kemur að fyrst aftur í sömu uppað 2003, 2004 og 2005 ferðaði fyrir dettur aftur niður 2006, lægra 2007 og lægra 2008 þó það hangi nálægt því og það hrapar niður virkilega eftir 2009 og 2010. Það er rétt, kemur upp undir að vera sama greiðsla 2011 og 2012 og núna er þetta sem að svara til að þetta eru 14.000 krónur. 12 til 14.000 krónur á mann sem að það er búið að hækka síðan 1998. Það er öll óskupin sem að þetta hefur verið að bæta í og ég held að Bjarni verði að finna sér einhverja aðra skýringu. Hann gæti til bara að prófa að taka sko sértölu fyrir það sem þeir hafa verið að múka í hítina yfir sko hérna hælisleitendur. Þeir eru alltaf nóga milljörðum þar til þess að múka út, bara eftir þörfum, en þeir eru aldrei penning fyrir okkur eldri borgarana. Það er bara svona. Við erum svona óþustar líður. Við erum rétt minni en fólk sem aldrei hefur haft lögheimili hér á landi. En þetta ég ætla að láta þetta duga í þetta skiptið, en þarna á aðeins til þess að tala við þessa prinsa sem að halda sig vera að gera eitthvað gagnaðinn og allt ekki. Það væri bara mjög gott hjá þeim að setja sig niður í að læra að lesa úr því sem Hagstofan er að gera og sjá hver vandinn sem við þurfum að fást við áður en þeir fara að búa til nýja vanda. Takk fyrir.